Fakaafeʻi heni ʻa Tukitoa ʻo Haʻa Havea Lahi, ke ne fai muʻa e lea talitali ʻo e polokalama efiafi ni. Mālō. Fakatulou atu Taʻahine Pilinisesi. Kau hūfanga atu pē muʻa he fakatapu kuo fai ʻe Maʻananga ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke u fai ha lea talitali ʻo e feituʻu na. ʻOku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene fakalaolao ʻa natula, fakafaingamālie e ngaahi tapa kotoa pē, tō mai ki vai mokomoko ʻa e ʻea, mo e tapa kotoa pē ʻo e ngaahi polokalama kuo fai hono fokotuʻutuʻu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku mahino kiate kitautolu kotoa pē ʻoku kau mai ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku mau lau monū mo mau lau koloa hoʻo kau mai ʻi he kātoanga ʻa e Tavaikena he taʻu kotoa pē. Pea ʻoku kau kotoa ai e ngaahi mātuʻa ʻo e kolo ni, pea pehē ki he feituʻu ʻoku ʻi ai, pea movete ai ʻa e kāinga pea kotoa pē ʻi muli. ʻOku ou tui ʻoku nau fakafanongo mai ki heʻetau kātoanga ʻoku fai. Pea ʻoku ou talamonū atu kiate koe Taʻahine Pilinisesi, fakatauange ke toka mai ʻa e melino ʻa e ʻOtua kiate koe, ʻoatu ha ivi lahi, mo ha moʻui ʻoku fuoloa, mo ha ʻatamai ʻoku matala ke fai ʻaki hono tataki ʻa ho kāinga kae ʻumaʻā e toʻutupu. Fakamolemole muʻa Taʻahine Pilinisesi kau fai atu ha kiʻi ongoongo ʻo felāveʻi mo e kātoanga naʻe toki ʻosi ʻi ʻAmelika, naʻe toki fai he naʻa ku lolotonga ʻi ai, pea u toki tulituli mai au ki heʻetau kātoanga ko eni. Naʻa ku fanongo hono talaki he TV ʻi ʻAmelika ʻa e kātoanga ʻa e Langakali ʻa e Vaikopuna, pea naʻa ku feinga atu ki ai ke u sio ʻi he kātoanga ko eni. Pea naʻa ku pehē ʻe au ko e kātoanga pē ia ʻa e kāinga pea. Pea heʻeku aʻu atu ki he hōtele naʻe fai e kātoanga ko eni, Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ke lolotonga laivi ange hoʻo fakaava e kātoanga ko eni. Pea naʻa ku talaange ki he kaumeʻa ko eni kātoanga ko eni, te u fai e ongoongo ki heʻetau kātoanga ko eni ki he Taʻahine Pilinisesi pea pehē ki he kāinga ʻo e Vaikopuna. Taʻahine, ko e kātoanga fakaʻofoʻofa ʻaupito e kātoanga ni, pea fakaʻofoʻofa e kau tauʻolunga, pea naʻe ʻi ai pē mo e kakai pea naʻa nau kau ʻi he kātoanga ko eni. Ka ʻilonga pē ha pea naʻe nofo ʻi ʻAmelika ʻi he taimi ko eni, ʻoku ou tui ʻoku nau hekeheka fakataha mo Kepaleli he ʻao, ʻenau fiefia, ʻenau fiefia ʻi he kātoanga fakaʻofoʻofa naʻe fai. Pea ʻoku nau teu ke haʻu e kātoanga ni ʻi he taʻu kahaʻu ke sio ai ʻa e Tavaikena mo e toʻutupu ʻo e fonua ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu Taʻahine ʻi he teuteu ʻo e kātoanga ko eni, ko e kiʻi kātoanga ko eni, ko e teuteu pē ia ʻa e fanga mokopuna Folau Mahuʻinga, pea mo Talafaiva Finau ʻoku nau kau ki ai. Fakaʻosi e kiʻi lea talitali ʻo e kātoanga ni, Taʻahine, ʻoku ou talamonū atu kiate koe. Fakatauange ke tau fai fononga atu ʻi he lele ʻo e uike ʻo Pea ʻi he uike ni, ke tokamālie mai e ngaahi tapa kotoa pē, pea ke takimuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he kātoanga ʻoku tau fai. Leva e malanga kau tau atu. Mālō. Fakamālō atu kia Tukitoa ʻo Haʻa Havea Lahi ʻi he lea talitali kuo ne fai he polokalama efiafi ko eni. ʻOku ou kole atu pē ke tau hoko atu ai pē, pea te u ʻoange e faingamālie ko eni ki he ongo MC, kia Sipola pea mo Sunia, ke na hoko atu hono ʻoatu e kau sponsor pea mo e kau fakaafe ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Fakamālō ʻaupito. Kole pē muʻa mau kahoua e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai e ngaahi fakamālō ki he ngaahi kautaha, pea ki he kāinga pea naʻa nau tokoni mai ke malava fakahoko ʻa e uike kātoanga kāinga ʻo Lavaka. ʻUluaki ko e Ministry of Tourism, Tonga Power Limited, Tanoa International Dateline Hotel, Friendly Island Bookshop, BSP Bank, Atiloa Store, Coast Law, Kapela, Waste Authority, Morris Tonga. Kōmiti Vaikopuna San Francisco, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEtuini pea mo Pam Langi, Sione Hafoka mo e fāmili, Ika Sanalio Palusa mo e fāmili, Vaʻahoi Kupu mo e fāmili, Fetuli Tauelangi mo e fāmili, Tomeleka Samita, Taufoʻi Piutau, ʻAloisio Tenisi, Vika Manilala Laumape, Angianga Tenisi, Faleʻakavao mo e fānau, fanga makapuna ʻo Lavani, makapuna ʻo Kalolo ʻAhio pea mo Tauelangi, makapuna Palepale pea mo Leone Taufaʻao. Ko e kau pē ia mei Brisbane, Australia, Sela Tulaki Piutau, Fusi Kaunanga, mo makapuna Palotea pea mo Palenapa, Sydney, Australia, Maikolo pea mo ʻOfa Tupou, Kalapu Nainusi, ʻAnau Lavaki, makapuna ʻo Taufaʻao, Kenipela, fānau mo e makapuna ʻo Tēvita Matoto, fānau mo e makapuna ʻo Siaosi Lecha, fānau mo e makapuna ʻo Pita Kengē ʻi San Francisco, fānau mo e makapuna ʻo Faʻaui mo Kulukona Taumoepenu, Paula Moimoi Lātō, kau Vila, kau faifatongia ki he Taʻahine Pilinisesi, pehē kia Pasemata pea mo Kali Taunisila pea mo e fāmili. ʻOku toe maʻu mo e foki mo e fakamatala ʻoku pehē ʻoku toe hanga ʻe Pasemata pea mo Kali Taunisila ʻo sponsor ʻa e TV ke kamata he ʻaho ni ʻo kau atu ai he toenga e polokalama. Fakamālō foki ki he TCC koeʻuhi ko e laine telefoni ke fakamafola-lea, pehē ki he 87.5, Tonga Broadcasting, mo e kautaha ongoongo ʻi he fakamafola ʻata mo e lea. Mālō ʻaupito Sunia, pea ko e pale ʻo e feʻauhi hiva mo e feʻauhi ʻo e ʻaho ni, ko e sponsor ia ʻa e kāinga pē ʻa Brisbane, Australia, feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 2100. Ko e kau pē ia mei Brisbane, Australia, ʻoku kau ki ai ʻa Sela Tulaki Piutau, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Sunia, Fusi Kaunanga, makapuna ʻo Palotea pea mo Palenapa. ʻIkai foki ngalo he sponsor ʻo e uike ʻo e Pea Day, ko e sponsor ia ʻo e vai ko Haʻapele, naʻe fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻanenai, ka kuo toki aʻu mai ʻa e sponsor ko ia, ki hono ngaohi e vai ko Haʻapele, naʻe sponsor ia ʻe Tonga Hua, pea pehē ki he Southpac. ʻA ia ʻoku mau ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou manatu ʻofa mai ki he Vai ko Puna, ʻo ʻomi ʻa e ngaahi tokoni fakapaʻanga, ka lava lelei ʻa hono fakahoko, ʻa hono foaki e ngaahi pale ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Taʻahine Pilinisesi, mahalo ʻoku ke meʻa mai pē, ko e taha eni e kauhala ʻoku fiefia e taha, mahalo ko e kakato eni e kātoanga. Ko e siʻi kau mai ʻa e fānau ʻofeina ʻa e Taʻahine Kuini Fehuhu kuo mamaʻo ʻi he kau he kātoanga ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e langilangi ia e kātoanga ko eni, ko e kau mai ʻa e siʻi fānau ko eni he kātoanga ko eni. Ko ia ʻe kau fakamaau, ʻoku tuku atu pē kia kimoutolu, ko ʻenau lele hokohoko pē ʻenau ngaahi hiva, ʻalu ʻenau hiva, ʻalu mo ʻenau tauʻolunga, pea fai mo ʻenau faiva, mou toki fai pē moutolu ai hono sivi, fakamavahevaheʻi atu e ngaahi meʻa ko ia ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ʻalu ki ai e fakamaau. Ko ia pē, mālō, matapā ʻo Nakau, ʻoku mou maau pē, ʻosi maau atu e kau fakamaau. Kātaki ʻeku kauhala ko ē, teuteu mai. Mālō ʻaupito e kau fakamaau, ko e meʻa kuo aʻu mai ki he tēpile he taimi ni, ko e faʻu ko eni naʻe toki ʻosi, ko e faʻu ia ʻamuli ki Haʻameakupu. Pea ko e hingoa ʻo e faʻu, ko e Matapā ʻo Nakau. Pea te nau hoko atu ki heʻenau tauʻolunga, pea hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Maʻananga, ʻe fakaʻosi ʻaki ʻenau māʻuluʻulu. Pea Mālie, mālie. Mālie, matapā ʻo Nakau. ʻE laumālie ia kātoa mai. Fakasinga ai pē ʻatu e maaka lahi maʻamoutolu. Mālō, mālō Tautakena. Mālō, mālō Matapā Nakau. Lava e tāulunga, ʻalu ai pē mo homou faiva ki heʻene ʻosi. Pea mou toki lava atu ki homou nofoʻanga. ʻOku ou tui pē ko e punake eni ʻo e kauhala ko eni ko Fifita Kupu, mālō ʻaupito Fifita, pukepuke mai e matapā ko Nakau. Ko e punake eni ʻe taha, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku siʻi fakaungatāmaki e master of ceremony e ʻaho ni. Mei ʻikai foki ke ngalo ʻiate au e talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻa e kau fakaafe, mo e kāinga kotoa pē Vaikupuna, mou lava mai pea mei muli, ʻoku mau loto houngaʻia ʻaupito ke talitali lelei kimoutolu ʻi he Vaikupuna ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui pē naʻe ʻosi ui atu ʻe Sunia ʻanenai, siʻi kāinga muli kotoa pē ʻoku mou kaungā kau mo kimautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui he foʻi taimi ni te u kiʻi afe kia Sunia ʻo kiʻi ʻoange ki ai ke ne toe ʻomai pē siʻi hingoa e kāinga pea ʻoku nau lolotonga ʻi he Vaikupuna ʻi he taimi ni, Sunia. Mālō Sipola, lolotonga ʻetau kei talitali ki he faiva matapā ko Nakau. ʻOku ʻi heni ʻa e Michael Tupou, pe ko Matangisinga, ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa efiafi ko eni, pe ki hono hoa. Pehē foki ʻa ʻAna Sīvale Kalen, ʻoku ʻi heni pē mo ia. Pehē foki ʻa ʻAhio, kae ʻumaʻā hono hoa. Pea mo e kau muli pē ʻoku ʻikai ke u laveʻi atu ʻoku ʻi heni. Ko e tānaki kimoutolu ki he lisi ʻanenai. Ko ia ʻoku ʻoatu e talitali fiefia kimoutolu. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia. ʻIkai foki ke ngalo ʻi heʻetau kau fakaafe ʻoku ou laveʻi atu mei he tuliki ko eni ʻoku ʻi heni ʻa e fale ʻo Tuʻihaʻateiho. Pea ʻoku mau fiefia lahi Pesi Veikune ke talitali lelei koe. ʻOku ʻikai ko ha toe kehe, ko hotau toto pē ia mei he Silapelua, pea ʻoku mau fakamālō lahi Pesi hoʻo lava mai he ʻaho ni ke tau kaungā kau fakataha ʻi he malali ʻo e Pea Day. Pea pehē pē foki ki he kau fakaafe ʻoku ou vakai atu ki ai, ʻoku mou ʻi heni mo kimautolu, ʻoku mau talitali lelei mo e loto fiefia ʻa kimoutolu. ʻOku ou tui pē kuo mei maau mālie mai e punake, kae kamata ʻa e māʻuluʻulu ʻa e matapā ʻo Nakau. ʻI ai pē foki mo e pale ʻaho ni hangē naʻa ma lave ki ai ʻanenai, feʻunga mo e 2000 tupu, ka ʻoku ou tui pē ʻe lava pē ke aʻu ʻo 3000, kapau ʻe toe fuʻu mālie ange faiva pea mo e hiva. Ko e ngaahi sponsor kotoa ko eni hangē naʻa ma lave ki ai ʻanenai, ʻoku sponsor kotoa e feʻauhi ʻo e efiafi ni ʻe he Brisbane, Australia, mei he fāmili ʻo Sela Tuiaki Piutau, Fusi Kaunanga, Makapuna Palutea pea mo Palenapa, pea mei ʻAositelēlia, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, pea pehē foki ki he kau sponsor kotoa pē naʻa ma lave ki ai ʻanenai ʻi hono fakahoko kotoa ʻo e kātoanga ʻo e uike ni. Mālō, mahalo kuo maau atu kau fakamaau. Punake, ʻosi maau mai kau fakamaau, ko mou maau pē pea mou kamata leva. Fiefia. Mālō ʻaupito e teuteu lahi. Mālō e fakaongosia kuo fai. Kuo tau sio pē ki hono ola ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu. Fakamālō atu kia Lavinia mo siʻi fānau. Fānau ʻofeina ʻa e Kuini Fehuhu kuo unga fonua. Fakamālō atu ko hoʻomou kau mai ʻi he faiva ʻa e matapā ʻo Nakau. Fakamālō atu kia Soane. Pea pehē ki he palesiteni ʻo e Tavaikena. Fakamālō atu ʻi he fai e faiva ʻa e matapā ʻo Nakau. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Maʻananga, ʻe māʻuluʻulu ʻa e matapā ʻo Nakau, pea ʻoku ʻi ai pē foki ʻetau fakamālōʻia ʻa e talēniti, kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua ʻa e fāmili ko eni, ʻa ia naʻe fatu mei ai ʻa e ngaahi taʻanga ko eni ʻoku tau fanongo ki ai he efiafi ni, pea ʻoku tau fakamālōʻia neongo ʻoku ʻikai ke tau kaungā kau heni pea mo muli ki ha meʻa kupu ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi ki he talēniti ko ia pea mo fānau, ʻi hono paotoloaki ʻa e ngaahi faʻu ʻoku tau laukau ai he ko e ʻuhinga ko hotau fonua, ʻoku ʻilo lelei pē ia ʻe kitautolu ʻoku tau nofo ʻi Pea. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he punake, kae ʻumaʻā ʻa e fānau, Fifita, mālō ʻaupito e pukepuke mai ʻa e matapā ʻo Nakau, pea pehē foki ki he kau mēmipa kotoa pē ʻo e matapā ko Nakau. ʻOku teuteu mai pea mei ʻOku ou tui pē ko Lomaiviti eni fakatatau ki he ʻosi pē eni pea toki hoko mai matapā Punakilangi. Kuo maau mai ʻa e meke ʻa Lomaiviti pea hili ko eni ʻe hoko atu leva ki he matapā Punakilangi, ʻa ia ko e lanu kulokula ia. Tavaikena eni ʻo Lomaiviti. ʻOku ou kole atu ki he kau, moutolu ko ena ʻoku mou tangutu kiʻi ʻova mai ki loto malaʻe, mou kātaki muʻa ʻo kiʻi ʻunuʻunu atu pē ki mui kae ʻatā ʻa e faiva Piutau. Fakamolemole pē muʻa ka mou kiʻi ʻunuʻunu atu pē, kae lava ke ʻatā ʻa e foʻi tuliki ko ena ki he fakahoko e ngaahi fakameʻite. Kātaki pē naua, fakamolemole pē kae fakaʻatā ʻa e ʻOku ou tui ko e faiva ko eni ko e meke, pea ʻe toe ʻi ai pē mo e faiva ʻe taha ʻa Lomaiviti ʻe toki fakahoko ia ʻanai ange. Mālō ʻaupito Lomaiviti, mālō ʻaupito e faiva mālie. Mālō, mālō. Mālō, mālō ʻaupito Lomaiviti, pea ʻoku ʻi ai e faiva fili ʻa Lomaiviti ʻe toki tā ia ʻanai, ʻa ia ʻoku ui ia ko e Soa Mako. Pea ʻoku pehē mei Lomaiviti ko e faiva ko ia, ko e faiva pē mei ʻUvea, ka ʻi he taimi ni ʻe ʻoatu e foʻi fasi ko eni maʻa ʻAlilia toko taha pē mei Kulokula, pea ʻosi ko ia pea te toki hoko leva ki he kau hiva ʻa e Matapā Punakilangi. Tā ʻeta foʻi fasi, ʻAlilia toko taha pē. Mālō ʻaupito Fameite, pea ko e tuʻu ko ē taimi ni ʻe tīpotaʻi kotoa kimoutolu. Mālō, kole pē ke tau hoko atu. Ka kole pē ki he kau hiva ko ia e Matapā Punakilangi, ke mou hoko mai leva ʻi he taimi ni. Mālō. Mau kahoua ko e hiva ko eni, Ko e hingoa ʻo e faʻu ko eni, ko e Taulanga Vaikopuna. Pea ko e fakaikiiki ʻo e faʻu ko eni, ʻoku ou tui ko e faʻu pē eni ʻa Leti Hūfanga. Pea ko e fasi ko eni ʻoku fakataumuʻa ia ki he taimi naʻe kamata ai hono fakalotuʻi ho kāinga. Pea ʻe lave pē ki Sāpaula pea mo e ngaahi feituʻu tupuʻa ne fai ai e lotu. Pea ʻoku ou tui ko e puipuituʻa ia ʻo e fasi ko eni naʻe fatu ko eni, ko e Taulanga Vaikopuna, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e fasi ʻe taha Keatonga mai ē. Tau pasipasi kotoa mai ki he kau hiva ʻa e matapā Punakilangi. Fakamālō atu, mālō ʻaupito Matapā Punakilangi, ʻa e hiva mālie kuo tau fanongoa pea tau mātā ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻo e koloa kuo tō mei heʻene ʻAfio ʻi he kātoanga ko eni, ko e ako, pea mo hono poupouʻi ʻetau fānau, ko e ʻuhinga ko honau kahaʻu. Taʻahine Pilinisesi, mahalo kuo tau mamata ki he kiʻi fānau kuo nau fai e hiva mālie he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e kahaʻu ia ʻo e kolo ni, ʻoku fai e fakatuʻamelie ki ai. Fakamālō atu Leti, mālō ʻaupito e teuteu ʻi he fānau, ke fakahoko e hiva mālie ko ia ʻi he efiafi ni ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e kulupu Matapā Punakilangi. Tau hoko atu ai pē ʻi he efiafi ni, Sipola. Tau hoko atu leva ki he tauvū ki Maʻananga, ʻa ia ko e kauhala fika fā ia ʻe Maʻananga. Pea ʻoku ua ʻa e faiva ʻoku fakahoko mei heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau hiva, ka te nau hiva pē pea mo tauʻolunga. ʻA ia ko e ʻuluaki faiva, ko e tamaiki tangata tātā, ko e Koka ia ʻi Pangai. Pea ʻe toki hoko atu leva ki he tauʻolunga ʻa e fānau fefine, ko e Fakalotoloto, pea ʻoku hā pē ʻi he hingoa ʻenau hiva, ʻoku ʻikai te mau teitei loto, neongo e teau e kie. Ka ko e anga ia ʻo e tauvū ki Maʻananga. Kole atu ki tauvū Maʻananga, mou fononga mai leva ki loto, tā atu ha kiʻi fasi talau, kae ʻalu hifo ʻa tauvū ki Maʻananga. Fiemaʻu ke kātoa ki loto ʻa tauvū ki Maʻananga. Pea teuteu mai pea ki tuʻa. Mālie, mālie, mālō, mālō tamaiki faiva. Hoko atu pē ki he talunga. Mālō. Hoko atu pē ki he talunga Luti. ʻIo, mālō. Maʻu pē pea toki fakahoko mai. Maʻu kahaʻu, hangē pē ko e kiʻi fakalaulaunoa naʻe fai ʻanenai. Ko e makatuʻunga e faʻu e fasi ko eni, ko e hangē pē ha kiʻi fakalaulaunoa pē ki he Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻoku hangē pē ko e faʻu, ʻosi ʻi ai pē hono laine ʻoʻona ʻoku laineʻi atu he faʻu. Tala ki ʻOtu Tonga, ka ʻi ai ha taha te ne ʻekea ʻeku koloa. ʻUluaki sitepu ko e kie 100 ki ʻolunga. Pea ko e ua sitepu, ka ʻoku toe ʻi ai ha taha te ne toe ʻekea, feinga mai hala Taufate ʻoku ʻi ai ʻa e talitali ʻa e tokotaha ko ē. ʻEke hono fononga. Ko ia ai maʻu kahaʻu, ko e kiʻi fakameʻite ʻoku fai, ko e kiʻi fakalaulaunoa pē ki he Taʻahine Pilinisesi. Mālō ʻaupito. Mālie, mālie, mālie tamai. ʻOfa, ʻe teu, nana, nana. Ko e anga ia ʻetau fakalaulaunoa fisi ko eni. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālō, mālō Tāhunga, mālō tamaiki, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito kau hala fika fā, Tauvuki Mānanga, mālō ʻaupito e lava e faiva ʻo e efiafi ni. Kole pē ki he DJ, ʻo mālō. One, two. Mālō. Hoko mai ko eni ko e Testing. Kau hala fika ua, ʻIo. Foʻi Moʻonia Vaikopuna, pea ʻoku ʻi ai ʻenau hiva, pea pehē foki ki heʻenau tauʻolunga. Fakamālō atu ai pē ki he kau fakamaau ʻo e ʻaho ni, Pasemata Taunisila, Father Alexio Fifita, pea pehē foki ki heʻenau hokonga. ʻI hoʻomou tuku taimi ka mou hoko ko e kau fakamaau ʻo e ngaahi faiva pea mo e hiva ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tui pē kuo maʻu mālie mai ʻa e Foʻi Moʻonia, ka ʻoku teʻeki ai ke fakahoko mai ʻa e hingoa ʻo ʻenau hiva ki he tēpile. Hello, hello. Kapau ʻoku fiemaʻu ke fakahoko mai ʻa e hingoa ʻo e hiva. Ko e hingoa ʻo e hiva ko eni, ko e fatu ko eni ʻoku ui ia ko e Faiʻanga e Fakatangane. ʻOku ou kole atu pē ke tā ki he foʻi fasi ʻoku ou tui ka nau haʻu ki loto. Kau hala fika ua, Foʻi Moʻonia, Vaikopuna. Pea ʻoku ou tui pē Sunia, ʻoku ta sio atu ko e ngaahi sponsor ena ʻoku nau ʻasi mai pē mei he Foʻi Moʻonia he taimi ni. Tokoni ia ki he sponsor ko e ʻapongipongi. Fakatulou atu Maʻukahoua, Mā Tukitoa. Kae ʻatā e motuʻa ni ke fakahoko atu e fakameʻite ʻa e kauhala fika ua Fuimonti ia. Pea hangē ko ia ko e fakahoaʻa, ko e kauhala eni ko ē ʻoku ui ko e Fuimoʻoni ia ʻa eni. Pea fakamolemole pē ngaahi kauhala, ko e anga pē ia ʻetau feinga ke maʻu ʻetau oli. ʻOku tau fiefia ko ʻetau sai kātoa pē ia. Ka ʻoua muʻa te tau tuku ange pē muʻa ʻa Matapā Punaki Langi mo e kauhala fika ua. He koeʻuhi he ko e hingoa ia ʻo ʻemau kauhala. Pea ko e pataloni ko ē Tavahi Kena, ko e taʻahine ko Lātūfuipeka. Ka ko e taki ʻo e Fuimoʻoni ia, ko e taʻahine ai pē ia ko Lātūfuipeka. Tau toe kiʻi pasipasi ki ai. Pea ʻoku anga pehē ni, ʻoku anga pehē ni ʻa e Saame na, ʻetau meʻa ʻa e pō he efiafi ni, pehē ni. He ʻikai ke tau kamata kitautolu ia. He ʻikai ke tau kamata, ka koeʻuhi ko e vela māfana ʻa e Fuimoʻoni ia. Pea ʻoku ʻi heni foki mo e kau sponsor, ko Matangisinga pea mei ʻAositelēlia pea mo e fāmili. Pea ʻoku pehē ni, ko e kau tauʻolunga hono kotoa, ʻoku fakatekiteki ia, pea mo e sponsor fefeka pea mei fāmili ʻo Matangisinga pea mei ʻAositelēlia. ʻO taki tola ʻe 100 ʻa e taʻahine kotoa pē. Pea ʻoku fakalea ʻo pehē, he ʻikai ke tau kamata, ka ʻoua leva kuo hanga he taki ʻo e Fuimoʻoni ia, taʻahine ko Lātūfuipeka, ʻo huʻi kotoa hoʻomou pale ke tau longosi ki ai. Ka tau toki hoko atu. Ko ia, kau taʻahine tauʻolunga, ʻe sio mai moutolu kiate au. Uou, uou, sio mai. Ka hake ki muʻa, mālō, pea mou tuʻu maʻu ai, kae hanga he taki ʻo e Fuimoʻoni ia, ʻa e taʻahine ʻoku ne meʻa, ʻo huʻi kotoa hoʻomou pale, kae faingamālie ʻo e pangai. Pea ko e faʻu foʻou kotoa eni, ko e fakahoko kotoa pē ia ʻe Matangisinga, ko e faʻu ki he ʻotu matapā, pea mo e taʻahine pē ko Lātūfuipeka. Fakaʻamu ke tau maʻu ha kātoanga fiefia mo melino. Ka ko ia taʻahine, ko e anga ia e fiefia ho kauhala, ko e fielau ʻa e fakahingoa ʻo e kauhala ko eni ko e Fuimoʻoni ia, he ʻoku moʻoni ia pē ia. Mālō. Ka hili pē eni, ʻe ʻoatu leva e faʻu foʻou taha fakamuimui taha. Pea ʻoua leva fakatau e hiki ko eni Toti. ʻOua leva te ke fakatau e hiki ko eni he ʻoku teʻeki ai ke mau loto ki ai. ʻE kehe, ko e fakaʻamu ia ʻa e Fuimoʻoni ia he efiafi ni ke tau maʻu ha ʻaho fiefia, mo e kātoanga ʻoku fonu ʻi he feʻofoʻofani pea mo e melino. Mālō. Hello. ʻaupito Foʻimoʻoni ia. Ka ko e fielau hoʻomo ʻalu ki tuʻa fika fitu ko ena. Mālō, mālō, mālō. Sipola, naʻa mo ʻomai e teunga kula ko ē. Mālō ʻaupito Foʻimoʻoni ia e fai fatongia. Pea ʻoku tau fakamālō lahi ki he kau fofonga kotoa pea mei Foʻimoʻoni ia Vaikopuna ʻi he fakalangilangi kuo mou fai, pea mālō e faiva, mālō e hiva, pea mālō e fatu taʻanga mālie. Hangē pē ko e taʻanga kuo mou fakahoko, ʻe ngalo ʻafē, ʻe ngalo e hā, e matapā, e kolotau ʻo Pea, mālie lahi e faʻu. ʻOku ou tui Sunia ʻoku tatali mei tuʻa ʻa e faiva fakaʻosi ki he ʻaho ni. Ko e faiva ia ʻa e kāinga mei Lomaiviti, pea naʻe ʻomi pē hingoa e faiva te nau fakahoko ko e Soa Mako, pea ʻoku pehē ko e faiva ko eni ko e faiva ia pē mei ʻUvea. Fakatulou atu Maʻukahoua, kau mā Tukitoa. Ko e mau kiʻi foʻi Ko e mau fakameʻite fakaʻosi ʻa e kauhala e feituʻu na e Foʻimoʻoni ia. ʻOku ne fakamanatu mai pē ʻa e kāpasa faifolau, pea ʻoku mau tokanga ki he faifolau pea mo e maʻimoa e feituʻu na ʻoku mau tuʻu fakataha pea mo e fika fā ʻi talitali siʻi pē ʻoku mau lolotonga fakakaukau ki ai. Mālō. ʻOatu ai pē maʻa kimoutolu kotoa pē pea mo e mau fakamālō atu. Naʻa hokonga kau mā houʻeiki, kau mā taʻahine, mau kaungā fiefia mo kimoutolu ʻi he efiafi ni pea mo e taha kotoa pē ʻoku ke meʻa heni. Tau tokanga ki he kāpasa faifolau ke ka ʻū mahuʻinga tau tokanga ki ai. ʻOatu ai maʻa kimoutolu. Mālō. Mālō Talau. Fakamālō lahi atu ki he kau taki ʻo e kauhala ko eni. Mālō Talau, mālō ʻAla, kae ʻumaʻā e toenga e kau fefine, pea mo e kau tangata, pea mei he Foʻi Moʻonia. Pea pehē foki kia ʻAlilia, mālō ʻAlilia. Te ma toki feinga mo Sunia ke kumi ha sponsor ke ʻai haʻo pale, ke aʻu paʻanga 100. Ko ia ke tāʻimaki foʻi fasi ʻo tuku mai ʻa Lomaiviti ki loto. Ko e haʻu foki eni ko e haʻu pē ʻa e kau star. ʻOku nau lolotonga ʻi he fakatonga he taimi ni. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e hā mai ʻa Lomaiviti. Pea mo honau ngaahi kakala hingoa, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa ʻa Lomaiviti. Ka ko e maumau ia ʻe ʻAlilia he foʻi houa pē ko eni. Ko e Soamako Fakatokatoka, ko e faiva fakaʻuvea ia. ʻOku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e ngaahi kakala hingoa ʻo ʻUvea. Ko e tupe Sunia ʻoku tonu ʻeta fakaʻuhinga ki he Soamako. Ko hono fakatokatoka ia e ngaahi kakala hingoa ʻo e motu ko eni ko ʻUvea, pea ʻoku ou tui pē hangē pē ko e meʻa naʻa nau lave ki ai ʻanenai. Ko Solomone pea mo Fisi naʻa nau tūʻuta he feituʻu ni, ka ko eni naʻe ʻi ai mo e kau ʻUvea. Pea naʻa nau mali mahalo ki ʻUvea, ʻoku fatu ai ʻa e taʻanga ko eni. Ko e Soamako. Kole atu pē ki he punake ke toe ʻai pē ha kiʻi foʻi manga ʻe ua ki muʻa ke mou faingamālie pē, pea kiʻi faingamālie pē mo ʻetau meʻalea ko eni mui. Naʻa vale, kiʻi manga ʻe ua ki muʻa. ʻO ia. Fakaʻofoʻofa, mālie. Tātou ko e Soamako Fakatokatoka. Vave pea Lomaiviti. ʻOku ou tui ʻi he ʻaho ni maʻu ʻi Kahoua ʻoku tau vakai atu pē ki he fakaʻofoʻofa pea mo e taha pea mo e laumālie ʻa e kāinga ni, ʻoku tau fakafetaʻi ʻi heʻetau kaungā kau ʻi he kātoanga ʻa e kāinga Lavaka fakataha mo kinautolu ka pē ki Kahoua. ʻI he polokalama ʻoku tau hoko atu ki ai, kole atu pē kia ʻAmelia pea mo e kau hiva ʻa e toʻutupu ʻo e Tavahikena, teuteu mai hoʻomou hiva, ko e hili ko eni te mou hoko atu ki ai, ka te mau ʻoatu pē ʻa e kiʻi foʻi fasi fakaʻosi maʻa e ngaahi kauhala hono kotoa, pea pehē ki he kau fakafofonga kotoa pē, pea mei hotau ongo kolonia, pea mei Lomaiviti, pea mo Kahoua. Tau talitali pē, ʻoku teʻeki ai pē ke maau mālie mai ʻa e kau fakamaau. Pea ʻoku ou tui pē te u kiʻi afe kia Sunia ke ne ʻoatu ha konga ʻo e kau sponsor ʻi he kātoanga ʻo e uike ni. ʻA ia Sunia, ko e kimuʻa pea u paasi atu ke ke fakahoko mai ʻa e kau sponsor ki he uike kātoanga ʻa Lavaka, kāinga ʻo Lavaka. ʻOku ou ʻoatu eni ʻa e fakamālō lahi ki he tokotaha DJ, ʻOupei Tupou, Ko e foha foki eni ʻo Siaosi pea mo Kalatiola Tupou. ʻE maʻu ʻi Kahoua, ko e tokotaha ni ʻoku ne siʻi fononga mai pea mei Nuʻusila. Ko ʻene ʻofa mai pē kiate kitautolu, pea mo hono talēniti ke ne fakaʻaongaʻi ia ʻi he uike ʻa e kātoanga ʻa e kāinga ʻo Lavaka. Pea kuo ne poaki ia ʻi he ngāue he uike ʻe ua. Ka lava ke ne kau fakataha mo kitautolu he ʻaho ni, ʻe ʻOupei, ʻoku mau ʻoatu ʻa ʻemau ʻofa lahi kiate koe, mālō e ʻofa mai ki he Vaikopuna. Sunia, te u afe atu leva ke fakahoko ʻa e kau sponsor ʻo e uike ni. Mālō. Teʻeki ai fakahoko atu e kau sponsor, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu muʻa mo e faʻahinga e kau folau ʻoku nau kau mai ki he kātoanga e kāinga Lavaka. ʻOku ʻi heni mo e kāinga Fisi. ʻOku ʻi heni ʻa Vea Taulani, ko e ʻumaʻā ʻa e fineʻeiki, pehē ki he toenga hono fanga tokoua. Ko e kau pea nofo Fisi eni, pea ʻaonga lahi ʻaupito kinautolu he taimi kuo lava atu ai e kāinga pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻo ʻai visa ʻi Fisi, ʻaonga ʻaupito ʻa e fāmili ko eni. Ko ia ʻoku manatua makehe ia ʻi he houa ko eni. Ko e kau sponsor ʻi he kātoanga uike kāinga Lavaka. Fakamālō ki he ngaahi kautaha, pehē ki he kāinga pea naʻa mou tokoni ke malava fakahoko e uike kātoanga kāinga Lavaka. Hangē ko e Potungāue Takimamata, pe ko e Ministry of Tourism, Tonga Power Limited, Tanoa International Dateline Hotel, Friendly Island Bookshop, BSP Bank, Atiloa Store, Coslow, Kapela, Waste Authority, Morris Tonga. Pehē ki he Kōmiti Vaikopuna San Francisco, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEtuini pe ko ʻUnganga, pehē kia Pem Langi, Sione Hafoka mo e fāmili, Ika Sanalio Palosa mo e fāmili, Vahoi Kupu mo e fāmili, Fetuli Tauelangi mo e fāmili, Tomeleka Samita, Taufuʻi Piutau, ʻAloisio Tenisi, Vika Manilala Laumape, Angianga Tenisi, Faleʻakavao mo e fānau, fanga makapuna ʻo Lavani, makapuna Kalolo mo ʻAhio Tauelangi, mokopuna Palepale, Leone Taufaʻao, kau pea mei Brisbane, Australia, Sela Tulaki Piutau, Fusi Kaunanga pea mo Kenny Brewer, makapuna ʻo Palutea pea mo Palenapa. Sydney, Australia, ko Maikolo pea mo ʻOfa Tupou, Kalapu Nainusi, ʻAnau Lavaki, makapuna ʻo Taufaʻao. Kenipela, ko e fānau mo e makapuna ʻo Tevita Matoto, fānau mo e makapuna ʻo Siaosi Letcha, fānau mo e makapuna ʻo Peter Kengke mei San Francisco, fānau mo e makapuna ʻo Faʻaui mo Kulukona Taumoepeau, Taumoepenu, Paula Moimoi Lātū, kau vila, kau faifatongia ki he Taʻahine Pilinisesi, pehē kia Pasemata pea mo Kali Taunisila mo e fāmili, ʻOupei Tupou pea mo e TJ mei Nuʻusila. Fakamālō ki he kautaha TCC, koeʻuhi ko e laine telefoni ke fakamafola lea pea pehē ki he 87.5 Tonga Broadcasting, mo e ngaahi kautaha ongoongo ʻi he fakamafola ʻata mo e lea ʻa e kātoanga kāinga ʻo Lavaka. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia hono fakahoko atu e kau sponsor, pea mo hono fakapaʻanga mai ʻa e kātoanga ʻa e kāinga ʻo Lavaka. Pea ʻikai foki ke ngalo e kau sponsor ko eni ki he vai ko Haʻapele, naʻe ʻi ai e ngaahi tokoni mei ai ki hono fakaleleiʻi e vai ko eni. Pea ʻoku tau fakamālō lahi ki he Tonghua, kae ʻumaʻā e South Pac Limited, ʻi he tokoni fakapaʻanga kotoa pē naʻa mau fakahoko mai ki hono fakaleleiʻi e vai ko Haʻapele. Fakamanatu atu foki muʻa pea tau hoko atu ki he polokalama fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, kimuʻa pea ʻoatu ʻa e ngaahi pale ʻo e ʻaho ni ʻo e ngaahi feʻauhi. Ko ʻapongipongi foki ʻoku ʻi ai pea mo e feʻauhi taʻokeke pea mo e pai. Ko koe ʻoku ʻi ai ho talēniti ki he feʻauhi ko eni, te ke toki maʻu atu e fakaikiiki pea mei he kōmiti, ʻoku kau ia he ngaahi foaki pale ʻapongipongi e ngaahi talēniti ko ia ʻi Kahoua. Ko koe ʻoku ke, ko ho talēniti ia, pea ke fetuʻutaki mai ki he kōmiti, ke lava ke tau sio ki he ngaahi polokalama ko ia ʻe fakahoko ki ʻapongipongi. ʻOku ou tui pē ʻoku tau kei fakatatali pē ki he fakaʻilonga mei he kau fakamaau ʻi he ʻaho ni, ʻoatu e fakamālō lahi ki he pātele kae ʻumaʻā ʻa Nahokonga pea pehē foki kia Pasimata Taunisila ʻi he fakahoko ʻa e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko eni ko hono fakamaauʻi e ngaahi hiva pea pehē ki he ngaahi faiva ʻo e ʻaho ni. Pea hangē pē ʻoku ou fakahoko atu ʻi he polokalama, ʻoku ou tui pē ʻi he ke tau kiʻi talitali ko eni, tau fakahoko leva e hiva ʻa Tavahikena ʻi he taimi ni kapau kuo maau mālie. Pea ʻoku ou kole atu ki he toʻutupu, ʻoku ou sio pē ki he lanu engeenga ʻi hoku tuʻa, Tauvu ki Maʻananga, ʻoku ou fakatokangaʻi atu pē ʻoku mou ʻi mui, kapau ʻe te mou lava mai ki loto ke meʻa atu e Taʻahine Pilinisesi kiate kimoutolu, pea ʻoku lolotonga live foki ki muli he taimi ni ʻa e kātoanga, pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau kakato kotoa ʻi he lalo tēniti. Kole atu pē ke mou fakamolemole pē, ka mou lava mai ki loto ki heni ke tafaʻaki ʻo Lomaiviti, ʻa e toʻutupu kotoa pē lanu engeenga, ka lava ke fakahoko ʻetau hiva. Pea te u ʻoange kia ʻAmelia ke ne hanga fakahoko atu ʻa e hiva ko ia. Langilangi, takiʻi mai e timi ki loto, ʻo te u toe vakai atu, ʻoku toe ʻi ai ha engeenga toe ʻasiʻasi holo ʻi mui heni. Feinga mai e timi ko eni ʻa e lanu engeenga ki loto ki he lalo tēniti. Ko koe pē ʻoku ke toʻutupu Tavahikena, ʻoku ou fakaʻamu te tau ʻi loto ʻi he tēniti, ʻe hā fakaʻofoʻofa hoʻomou hā atu ki māmani, ʻi hoʻomou ʻasi fakataha. Pea ʻoku fiemaʻu ke ʻasi e ngaahi lanu hono kotoa. Pea te mou toe ʻasi foki he TV pea mo e ʻatā. Pea ʻoku matamatalelei ʻa e mix e ngaahi lanu. Sai, toʻutupu Tavahikena, teuteu ke tau hiva, ē? Hiva leʻo lahi, taki tuʻo taha pē ʻa e veesi. Tau kamata leva. Toʻutupu Tavahikena, Tonga ʻo e ʻaho ni, ke ke tali pē muʻa ʻeku akonaki, ʻoku kamata ʻa e ako pea mei ʻapi, ko e kailoa lelei pē tala ʻoku fungani. Mātuʻa talanoa ki hoʻo kiʻi fānau, fanafana ke ne ʻilo ʻa hono kahaʻu, ke ne poto ʻi he anga mo e fakamaʻumaʻu. Ko e fāmili lelei ke ke fakakau ai e lotu. Toʻutupu Tavahikena, feituʻu pea tokolahi kuo mate ʻi he angahala. Ko au eni ʻa e taha kuo monūʻia. ʻIa Sīsū, ʻia Sīsū ʻoku ne lavanoa. Toʻutupu Tavahikena, Tonga ʻo e ʻaho ni, ke ke tali pē muʻa ʻeku akonaki. Ko e tala ʻa Teti pea mo Mami, ʻe ʻikai te ke tō ai ki he tuʻutāmaki. Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō. Mālō ʻaupito ʻAmelia pea mo e kau hiva ʻa e toʻutupu ʻo e Tavahikena. Toe fakamanatu fakaʻosi atu pē ʻa e taimi te tau ʻi Kahoua, GPS ʻa Kahoua, Lautohi ʻa Kahoua, te tau ʻi ai ʻapongipongi ʻi he 9 māsila, pea ʻe tūʻuta e fafa langilangi ʻi he 10. ʻOku ou tui pē te tau ʻi ai, ʻo fakafuofua pē te tau ʻi ai ʻi he houa ʻe 2, pehē pē ki he 12, kuo ʻosi ʻa Kahoua, pea tau hiki mai leva ki heni ʻo kiʻi mālōlō, pea te tau toe fakatahataha mai ʻi he 6:30 ʻi he pō ʻapongipongi, ke hoko atu ai ʻa e polokalama fekauʻaki mo e mahuʻinga ʻo e ako. ʻOku ou tui pē kuo fakaʻilonga mai kau fakamaau. Pea ki he kōmiti, kapau ʻoku mou ʻi hena, pea mo e ngaahi pale, ʻoku ou kole atu kau fakamaau ke ō mai ki muʻa ni. Pea ʻoku ou tui pē ʻe ʻI ai pē ha taha he kau fakamaau ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e feʻauhi ko eni naʻe fakahoko ʻi he ʻaho ni, pea mo e anga hono foaki ʻo e ngaahi pale ki he ngaahi kulupu takitaha, ʻo fakatatau pē ia ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e kau fakamaau. Kole pē ke u hūfanga he muʻaki fakatapu naʻe fai ʻe Tukitoa he kamata, kae ʻatā ke fakakakato atu e fatongia ko eni. Pea kimuʻa ke fakakakato atu e fatongia ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa Pasemata, kae ʻumaʻā ʻa ʻAleki ko e pātele ia. Ko kimautolu naʻe tuku mai he kōmiti ke mau sio ki he ngāue lahi mo e ngāue ʻosikiavelenga naʻa mou fai mai he ngaahi kauhala ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e moʻoni, moʻoni, ko e taha eni he ngāue lahi ʻaupito, pea ʻoku mau ongoʻi ʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau taukei feʻunga ke mau fai e fatongia ko eni. Pea ʻoku mau fakamālō atu, fakafofongaʻi ʻe Pasemata, naʻa mau fai pē ngāue ko eni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ngāue naʻe ʻomai he kōmiti kia kimautolu. Ke mau sio, fakasiosio lelei, ko e ngaahi taʻanga mo e ngaahi faiva kotoa naʻe fiemaʻu ke tefito pē ki Pea, ki he vai ko Puna. Pea ko e ʻū meʻa pē ia naʻe nofo ai ʻemau ngāue. Ka mau fakamālō lahi Lomaiviti, Lomaiviti, moʻoni, moʻoni. Maau pea fakaʻofoʻofa hoʻomou faiva. Ka ʻoku mau fiefia ai, pea ʻoku tau fiefia ai hoʻomou fakalāngilangi ʻoku fai he efiafi ni, pea ko e efiafi ni, fakamolemole ʻalā, ʻoku ʻikai ko ʻemau fakamaau pē ʻoku tonu. Ko ʻemou meʻa mai ko ena, Taʻahine Pilinisesi mo houʻeiki, kae ʻumaʻā e fokoutua atu e kāinga ʻo Lavaka, ʻoku takitaha ʻi ai pē ʻene fakamaau ʻana. Ka, ko e kiʻi meʻa pē eni, ko e lelei taha eni, kuo lava ʻe Pasemata mo e tangataʻeiki pātele ʻo fakahoko mai, ke fakafiefiaʻi ʻa kitautolu. ʻOua ʻe hoko e ngāue ia ko eni ke tau momoko ai. ʻIkai, tau māfana ange. He te mou tauhi ʻe moutolu ʻa e ngaahi faiva ko eni ʻo lauitaʻu. ʻA e ngaahi faiva fakaʻofoʻofa ko eni, taʻu kahaʻu. Mālō ʻaupito, ka ʻoku ʻi ai e pale mavahe ʻoku foaki he kōmiti. Ko e foaki ia ki kauhala fika ʻuluaki. Matapā ʻo Nakau. Ko e ʻuhinga e pale ʻuluaki ko eni mou fanongo, ko fika ʻuluaki pē ʻoku muʻa ʻi he fakatahaʻanga kotoa pē ʻa e toʻutupu. Pea kuo teuteu he kōmiti ʻa e pale ke ʻoange ki he kauhala fika ʻuluaki, ko e ʻuhinga ko e muʻomuʻa ʻi he fatongia kotoa pē ʻo e uike ʻo Pea. Ka lava mai ha fakafofonga mei fika ʻuluaki. Mālō, tau hoko atu ki he feʻauhi hiva. Ko e tuʻutuʻuni ngāue naʻe ʻomai kia kimautolu, ko e hiva. Hiva faʻu ki Pea. Hiva ʻataʻatā pē. Sai, ko e fika ua, Matapā Punakilangi. Ko e fika ʻuluaki, Matapā ʻo Nakau. Ko e ongo kauhala pē eni naʻe lava ʻo faʻu ʻenau hiva ki he kātoanga. Tau hoko mai ki he faiva mo e tauʻolunga. Fika fā, Lomaiviti. Fika tolu, foʻi moʻoni e vai ko Puna. Fika ua, matapā ko Nakau. Ko e ikuna ʻo e faiva mo e tauʻolunga he efiafi ni. Tauvu ki Maʻananga, fika fā. Mālō ʻaupito. Ko e lava kakato ia e kiʻi fatongia ko eni, fakafofongaʻi atu ʻa Pasemata, tangataʻeiki pātele, ʻi he kiʻi fatongia ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito Naho Konga, kae pehē ki he pātele pea mo Pasemata e fakamaau. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻuliʻuli lātai he fakamaau, ʻoku ou tui kuo maʻa pea maau mālie ʻa e fakamaau ki he ʻaho ni, pea ʻoku tau tali loto hangamālie hono kotoa. Tau toe ʻai ange foʻi pasipasi kapau ʻoku tau tali lelei kotoa e fakamaau ko ia. ʻE fai atu leva ʻe Maʻananga e lea fakamālō, pea te u kole heni kia Faifekau Pīsope Vaolupe ke ne fai haʻatau lotu, pea toki fakaʻosi ai e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu atu kia Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Pea fakatapu atu ki he Feituʻu na, Taʻahine Princess, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho kātoanga ko eni. Pea ʻoku ou kole pē muʻa Maʻu Kahoua, ke u hūfanga atu pē ʻi he fakatapu naʻe ʻosi aofaki ʻe Tukitoa kimuʻa ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē muʻa ai, ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Maʻu Kahoua, ʻikai ke u lava ʻe au ke u fakahā ʻa e fiefia lahi ʻi hoku loto, pea mo e koloaʻia lahi ʻoku ou ʻinasi ai pea mo e kāinga ʻi he ʻaho ko eni. Taʻahine Princess, ʻoku mau ongoʻi ʻa e fiefia lahi. ʻE taumuʻa tonu ʻa e folau ʻa e Tavahi Kena, ko e ʻeikivaka ʻa e Feituʻu na. Pea ʻoku mau tui, ʻoku mau kau ai he lau, pea mau lau he kau, ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ko e tataki, pea mo e ʻeikivaka ʻa e Feituʻu na. ʻI he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo e ʻaho e fokotuʻutuʻu e kātoanga ko eni, pea aʻu ki he kamataʻanga ʻo e kātoanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku mau mātā toufeiva e ngaahi lelei kotoa pē ʻi he ʻaho e kātoanga, ko e ʻuhinga pē ko e tataki ʻa e Feituʻu na. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ai ʻa e kāinga ʻo Lavaka, ʻa e fakamālō lahi atu ki he Feituʻu na. ʻA e tuku ho lāngilangi, ka ke hifo ʻo fie kaungā kau fakataha mo kimautolu, ko e ʻuhinga pē ko e kātoanga kuo fai hono fokotuʻutuʻu. Ko e ʻaneafi, Taʻahine Princess, naʻa ku falala pē, pea naʻa ku fakaongo pē ki he niu vākai. Pea naʻa ku falala pē ki hoku ivi fakaetangata. Ko e ʻuhinga naʻe falala pē ʻa Tokaimaʻananga, he naʻa ne pehē pē ʻoku ne lava pē ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke u toe falala ki he niu vākai, pea mo hoku ivi fakaetangata. Kuo ʻomi ʻa Sā Paula he ʻaho ni, pea mo Sangato Sione Papitaiso, ko e ongo niu vākai ia ʻo e kolo ʻo e tama ko Lavaka ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku tuʻu ai ʻeku falala pea mo e kāinga. Fai ai ʻemau lotu pea mo ʻemau hūfia. Ko e ʻuhinga ko e Feituʻu na. Hangē pē ko e fakahua naʻa ku fai ʻanenai. Ka ʻi ai ha taha te ne ʻekeʻi ʻeku koloa, te u ʻi hala tāufahake ʻeke ʻene fononga. Ko e lotu ia pea mo e hūfaki ʻoku fai ki he feituʻu na. Ke tataki koe ʻe he ʻOtua Māfimafi, fakamalumalu koe ʻaki ʻene ʻofa, ko e ʻuhinga ko e kahaʻu ʻo e fonua, pea mo e kahaʻu hoʻo fononga ʻoku fai. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he pasemata, kau maʻana hokonga, pehē ki he tangataʻeiki pātele, fakamālō atu he fatongia kuo mou fakahoko he efiafi ko eni. Pehē ʻa e fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, siʻi kāinga ʻofa kotoa pē mei muli, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, mou tokoni mai ki hono fakapaʻanga ʻo e kātoanga ko eni, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō lahi atu ki he kāinga lavaka, fakatauange pē ke kei toka pē ʻa e melino ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻi he ngaahi ʻaho kātoanga ʻoku tau hanga atu ki ai, ʻo aʻu ki hano fakaʻosinga ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Tau lotu. ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau ʻoatu ʻa e fakamālō ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e fakafaingamālie, fakaʻofoʻofa natula, mau lava fakakakato e konga hono ua e polokalama Toʻutupu Tavahikena. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko e laumālie ʻo e faiva, hiva, mo kinautolu kotoa pē ne nau maʻu e laumālie ʻo e fiefia he efiafi ni. Tamai Hēvani, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona, tāpuekina Taʻahine Pilinisesi, ko e pataloni ia Toʻutupu Tavahikena. Koeʻuhi ke hokohoko atu ai pē ʻa e maʻimoa mo e ngaahi vīsione kotoa pē kuo ne fakaʻamu ke hiki hake ʻa hono kāinga ki ha tuʻunga te mau fiefia ai. Ko ia ʻoku mau kole ʻa e ngaahi tāpuaki makehe, mo ha ivi mo ha mālohi ke fakakoloa ʻaki ia ko e fie poupou mo e ʻofa fonua ki siʻono kāinga. Tamai Hēvani, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona, tāpuekina e kau tangata mo e kau fefineʻi fonua e kolo e Fungavai ko Puna, kae pehē foki ki Lomaiviti, ki Kahoua, ke fepoupouaki e uouangataha mo e fāitaha pea mo e loto taha. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona, ka mau ka mātuku he efiafi ni, ke toʻo hifo muʻa ho Laumālie ke nofoʻia ʻiate kimautolu, ke fakakakato ʻaki he uike ni e ngaahi polokalama kotoa pē. Ka ko e meʻa tēpū, Tamai, ke ʻiate kimautolu ai pē ho Laumālie, ko ʻemau lotu ia he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō, mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau hiva e fai. Kātaki fakaʻapaʻapa ʻe tolu maʻa Taʻahine Pilinisesi. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Kātaki fakaʻapaʻapa ʻe ua maʻa e kau fakamaau. Hip, hip! Hip, hip! Mou tuetue ki he meʻa ʻa e Taʻahine Pataloni ʻo Tavahikena. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē eni ko e kiʻi kī mole. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi kī, naʻe tautau, kiʻi foʻi kī pē ʻe taha ʻoku tautau ʻi he kiʻi maea ʻuliʻuli. Naʻe toʻo eni he kiʻi leka Lomaiviti ka ʻoku tō he teuteu ʻo e faiva. Ka ʻi ai ha taha te ne fakatokangaʻi atu e foʻi kī ko eni, fakamolemole, fakafoki mai ki Lomaiviti, ko e ʻuhinga ʻoku nau siʻi fiemaʻu ia ke fetukutuku honau kāinga. Kole atu ʻoua te ke ʻalu mo e foʻi kī, he ʻikai ke maʻu ai haʻo meʻa ʻa koe. Fakafoki mai e kiʻi foʻi kī kapau ʻoku ke fetaulaki atu mo ia. Fakafoki mai ki Lomaiviti, kiʻi foʻi kī pē taha ʻoku tautau he kiʻi maea lanu ʻuliʻuli.